Tere, hea Eesti rahvas! Täna 29 aastat tagasi, 20. augustil 1991 kuulutati Eesti taasiseseisvaks ja lahkulöönuks meid okupeerinud Nõukogude Liidust. Seda tehti Ülemnõukogu ja Eesti Kongressi ühise deklaratsiooni alusel. Üle poole sajandi kestnud verine kommunistlik totalitaarrežiim oli kõikuma löönud. Vaatamata mõningasele sulale hoidis Moskvaga endiselt võimu enda käes ja vanameelsed kommunistid kavatsesid Augusti Putšiga selle põlistada. Eesti oli perestroikaaegsete rahumeelsete protsesside üks eestvedajaid. Rahvas oli otse kui ärganud uuele päevale. Toimusid Hirvepargi meeleavaldused, tähistati Tartu rahu- ja vabaduspäeva, aktiviseerusid loomeliidud, korraldati öölaulupidusid ja laulva revolutsiooni võimsaid meeleavaldusi. Esialgu varksi, kuid järjest suurema hooga loodeti ja nõuti Eesti vabanemist Moskva ikkest, kuni saabus august 1991, kus oma sõna tuli öelda kindla poliitilise otsustusvõimuga. See nõudis julgust. Okupatsiooniväed olid Eestis ja mitte keegi, kes hääletas iseseisvuse taastamise poolt, ei saanud olla kindel enda ega oma lähedaste julgeolekus. Kuid see julgus oli olemas. Ka meil olid, nii nagu Moskvaski, vanameelsed reaktsioonilised kommunistid, impeeriumimeelsed saadikud, putšistide pooldajad ja interrindelased, keda toetasid okupatsiooniarmee tägid. Eesti iseseisvuse eest võitejad olid aga võrreldamatuse moraalses ülekaalus. Eesti Kongressi Ülemnõukogu progressiivsete saadikute taga seisis terve Eesti rahvas. Kui taasiseseisvus välja kuulutati, tuli eestlastel pisar silmi. Tankid lahkusid, hirm haihtus, kurjuse impeerium varises kokku. Ootusest ja lootusest vabadusele oli saanud reaalsus. Taasiseseisvumispäeval 20. augustil tähistame erakordset sündmust Eesti ajaloos. Hoidkem ja kaitskem seda saavutust, Eesti rahvast, suveräänsust, oma lippu, au ja uhkust. Olenemata olukorrast, uudsetest julgeoleku- ja turvariskidest, poliitilistest vaidlustest ja meile võõrsilt imporditud väärtuskonfliktist tuleb meil kokku hoida. Eestlasi on vähe. Oleme üks väiksemaid rahvusriike maailmas. Me peame säilitama usu oma riiki, rahvasse ja tulevikku ning püüdma parema homse poole, nii nagu seda tehti Eesti riigi loomisel ja taasiseseisvumisel. Hoidkem riiust, hoidkem üksteist ja säilitagem oma vabaduse tahe. Kaunist taasiseseisvumispäeva kõigile. Elagu Eesti!